concorrerai di punto al fermo a lividi. Sá hundi ekki fyrir mér engum. Segðu það ekki neitt. Allt best Erna konungs. Viltu heita mér því að þú farir aftur út til Íslands? Þú verður að fara til Íslands. Það setur það sem skilur því. Ég fer ef þú kemur með mér. Hann heldur mér sem gísl. Þar til þú snýrið aftur með þá frétt að Ísland sé kristið. Að það sinni snýri ég aftur sem útlægum maður og réttræpur. Það ég sem byrði að fara. Þú farið fyrir mín orð. Viltu heita mér því að þú farir aftur út til Íslands? Ef þú vilt að ég ráðist í það sem ógjörlegt og vengjunum leiðir fær, þá mun ég fara. Konungur hefur göfugt hjarta. Hann sagði að ef þú fjallist á að fara, myndi hann leiða mér að eiga þess að síðustu nótt hér með þér. Þannig þú heldur út til Íslands á morgun. Hvað þetta? Þetta vendagripi sem minn færa með sigur. Þetta tákna ásatrúa manna. Samt ber hvíti víkingur og það stolt verum háls. Vegir drottins eru mönnum órannsakanlegir.
Réttu mér hönd sína. Til hvers biður hönd mína? Til að þú getur orðið vitni að kraftaverkinu. Finnurðu aflið. Hjarta lausnar hans blæðir af þrá eftir sálinni. Þú ert blessuð, brúður mín. Þú mynd ríkja sem drottning mín á jörðu og himni þar til að deyja hins einsta leyndardóms. Kom til mín. Hjarta mín. Ef þú reynir að taka mig með valdi, mun ég drepa mig. Þú segir að þú vilji gera mig á drottningu. Komdu þá fram við mig eins og drottningu. En ekki eins og eina af ambáttum þínum sem þú særðir á gólfinu þegar lostin kemur yfir þig. Nú ertu loksins farin að haga þér eins og drottningu ber. Ég hefði aldrei átt að fara með því í rómversku róðuna. Ég hefði betur fært drottningu mína hingað strax. Þú skalt fá fegurstu klæði sem sést af í Noregi. Og rekkju tjald af arabísku silki. Hvar dóttir Goðbrands?